Madam. Sir. Welcome. Wetin be your name? It's Frank Edozie. Franca. Yes. Edozie. How many years you dey? 43 years. 43 years? Yes. Okay. Where you from come? Delta State. Delta State? Yes. Okay. Where your husband? He died in 2007. Yeah, 2007. Oh, that must be when you were still young, you were still a very young widow. Sorry about that, madam. Yes. Though, how many children you get? Three children. Three children? Yes. Okay. Wetin carry you come Godsent Foundation? If una can help me, make I see find something, sit down for work place, because this is like 3 weeks now. Na motor jam me for Lagos Street. Ah, how manage now? That Hausa quarter wey dem dey sell many things. Dem say Oshodi police, dem no want motor wey go from that dancing that side come Lagos Street. So when I just dey go, me myself, I dey go to dancing side. So one man just dey drive dey come inside Lagos Street. Na dem come tell am say, "Go back, go back, dem go hold you. Dem go hold you o." Me na side of road I dey o. As e come dey use back dey reverse, na so e just dey hit me. I fall enter inside gutter. Jesus. So this my leg, as e take climb am. Jesus. So tire climb this your leg like this, like this? Like, e dey 3 weeks now. Na e dey, na today I even come out, come carry small, even my mineral, this boy even follow me buy, e dey there now. Because Okay, na you dey hawk those mineral for that place wey I dey ask? Yeah, wey you dey ask. Na you So money wey I owe people for wey I take dey take injection, e don too much. Food no dey house. Na I come say make I still try it come today. As I come so, na one woman, one of us dey sell, come say dem dey write name for here. Na I take come so. Na me get that mineral so. Ah, na wow. So the person wey jam you, you no wait? Na run e dey o. Upon the area boys pursue am reach, na e dey run. As e dey run, all those people still dey pursue am dey go. Dem no catch am? Dem no catch am o. Na people wey dey around that place, na dem come carry me go one pharmacy wey dey there. The woman come teach am as e fit, the little money wey all those people still contribute small small. So e just between death and life, na e take reach house. Since that 3 weeks. So sorry about that, madam. This is the case of Mrs. Franca Edozie, a widow who is currently seeking the help of a Godsent Foundation. She got an accident in Lagos Street, and ever since, life has not really remained the same for her. She used to do hawking up and down with drinks, but she seems to be tired with that particular business and wants to enter into a new business. So please, if you have any interest in this case or any question for her, please do make it known in the comment section. This 10,000 naira, this is on behalf of all Godsent Foundation and their partners. Eh? They say make you take this one, make you get a hold for the first. Meanwhile, sir, Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, thank you, sir. Mighty God remember you. As you remember a widow, so shall God remember your generation. You will not suffer in your life. Anywhere you turn to, your generation, blessing, blessing, blessing. My oga say make I give you this 10,000 naira. Your drink, all you go to drink na 8,100. Na you carry today. A Godsent Foundation is paying you 10,000 naira for all the drink. And some of all those your drink na 150 o. Some na 150. Abi? But we 200 I take calculate all of them. Meaning say e no even reach 8,100 naira. No, e no reach. Abi? Yes. But because I see am say you surprise us now. But we calculate all of them for 200 naira. Based on say na Godsent Foundation na you dey. You understand? So we wan pay you 10,000 naira for all the drink wey you carry for there. So wetin you go do today? If you get this one, you get this one now. You make sure once we don comot all those drink, you go house, go rest. You understand? My oga say make you dey come every week. Meaning say by next Monday, you go come, or next two Monday, you go come. So this one another 10,000 naira added to the money for there. Inú ibẹ̀ ghata Jesu mewu ese. Inú ime ghata. Inú ime ghayere. Inú ime ghata Jesu mewu ese. Inú ime ghata ese. Let's give three gboza for Godsent Foundation. Three gboza. Gboza.